Hello. Uh, ca kan ka rak ṭialmi le uh, hawi sinah theihternak ka rak tuah bantuk khan pasarih le cheu kanmah lei pasarih le cheu Central US Central Standard Time pasarih le cheu ka ti nain tlawmpal te ka van tlai. He Kawlram lei pa zingka pasarih si te. E, hi kong hi zei ruang ah dah hi tin ka cawlcang i ka thla ka thla ka tuah ka chim ti si cun ka tlangtar kha zoh u law lungtakep pakhat in va pali thah he aa lo ti ka ruah caah le hi thil hi Mipi hrimhrim nih kan doh awk a si. Hi bantuk thil hi a can lonak hnga ding caah hi a cangmi kan tawnmi hi fimchimtu le cawnpiaktu le ralrin petu ah kan i ruah awk a si timi kha ka ruah caah hihi ka tuahmi a si. Pakhatnak ah. A pahnihnak ah a tang rihmi Dothlennak aa telmi kan fanau hna himnak ca le luatnak caah ka ti tuahmi si. A pathumnak ah kan dothlennak teinak lam kan panh khawh nakhnga ding caah dothlennak timi a sullam hi mipi nih i fiang hna usih law dothlennak timi cu a hmaan lomi kha a hmaanmi lam ah kalpi ding kan doh a si kha i fiang hna usih law Ralhrang kan timi kha meithal in kah i doh lawng kha si loin hi bantuk sual thurhnawm mi pakhat midang ca nunnak aa pemi nunnak lak tiang in a ṭuantu hna i tuahsernak tiang kha doh ve kha kan rian si ti kha i fiang u sih ti ka duh caah le victim timi ingtuartu hna Ingtuartu hna ti tikah hin a thimi chungkhar lawng ingtuartu si loin hmanmi minung zong ingtuartu an si kho hi caan ahcun. Cun victims pawl ca zongah a dikmi tlukruannak justice a um khawh nakhnga ding caah ka tuahmi si. Cucaah cun atutan ka life hi tampi in rak ka share piak tuah law ti ka duh. Ka thawk rih lai lo pasarih nan rak lut. Ka thawk rih lai lo, rak ka share piak u. Cun hi ka live zone ah hin atu kan ton cuahmah mi kong he pehtlai in biahal in biaruah ka duh ko a timi nan um cun ca ka rak thlah bantuk khan minung pahnih pathum zong a si kho men i hika han kan auh chih te hna lai i hika han zei kan ti lai ka live ah hin auh chih khawh in bia ruah chih khawh si caah kan auh chih hna lai bia kan ruah hna lai question and answer atu lio kan tonmi hmuhning ruahning thil sining discussion tuah dingin a ngamh taktakmi le a duhmi kan auh chih te hna lai. Cucaah cun hi live hi mi tampi nih an hmuh khawh i zeidah a cang taktak behind the scenes ah hi puanzar phen i thil a cang taktakmi hi zapi nih hngalh khawh ding le zapi nih atu nai ka chimmi kan dothlennak lamthluan a tluan khawh nakhnga kan dothlennak timi hi ralhrang lawnglawng hi doh si lo a dik lomi kan doh chih khawh nakhnga dothlennak lamthluan chungah a ummi kan fanau hna a tang rihmi caah an himnak victims hna caah tlukruannak an hmuh khawh nakhnga ding caah le cun kan ram kan miphun nih hi bantuk hi a um ti lo nakhnga ding caah hi bantuk sual thurhnawmhnak hi kan doh khawh nakhnga ding caah ka tuah hnawhchanmi si. Caah cun tampin rak ka share piak u, tampin rak ka share piak u. Atu minung pahlei khat nih nan zoh hi tlawmpal te ka van hngah rih lai. Minung pahlei khat nih nan zoh, tlawmpal te ka van hngah rih lai. Cun minung pakul nan tlin in ka van thawk lai. Zeiruang ti cun hihi a biapi tukmi a si caah a biapi tukmi a si caah. khat lei khat lei ruah loin thil dik thil hman ka ruahmi ruang kei ralṭha tein a kalpimi ka si caah hihi ka tuah ngamnak si. Cun share in rak ka bawm u, rak ka share piak u, mi zapi nih thei hna seh ti kan duh. Hi thil hi a dik lomi in thil a kalmi si ti kha zapi nih kan hngalh dingah share kan duh, theih kan theihter hna kan duh. Zeiruang ti cun minung nunnak pakhat hi a lak in dothlennak kan tuahnak ah a lak in vei cham ṭhan khawh, birh ṭhan khawh, hmuh ṭhan khawh a si ti le mui nunnak hi a lak in a sung hi a pam tuk. Cu lawng si loin atu bantukin ralbawi ṭhaṭha hna, ralkap ṭhaṭha hna ral kut ah si loin mah misual kut ah a luh dingmi mah mah kut misual kut in a liam hi a pam tuk hringhran hi hi bantuk a si ti lo nak hnga ding ca ho pu ṭuanvo kan ngei. Kan zapi rian si. Pumpak pakhat lawng kan rian si lo. Cacun zapi nih kan theih hau, zapi nih kan hngalh hau ti kha kan sawm hna. Sian rak ka bawm u ti kha kan sawm fawn hna. Kha a si cun kan awt pah lai. Nihin ni Chinram i kan dothlennak i tuksapur thahnawnnak a cangmi kongkau he pehtlai in online ah ca tampi kan hmuh. Ca kan hmuhmi chungah a fawinak in kap hnih chung kap hnih victim le khatlei kan ti lai te fawinak in. Cu in a rami ca kap hnih lakah a pakhatnak ah point out tuah ka duhmi um. Nihin ni thil a cangmi ah khuaruahhar ngai simi cu nunnak a liammi lei i chungkhar le khuami hna le sahlawh rualchan hna nih ngaihchiatnak an ṭialmi siseh, justice a um khawhnak hnga ding caah an kawlmi ah khatlei in fake account le cun organize chung lila in statement an chuahmi, ca an ṭialmi, an holhmi zoh tikah hihi thil aa mah lomi si ti kha zakhat ah zakhat a lang. Cucu a pakhatnak kan langhter te ding. A pahnihnak ah zei ruang ah dah hihi a caan? Ziah hitin a caan timi kha kan langhter rih lai i kan langhter lai ti tikah ka tlangtar ka chim bantuk analyze tuah ding a si caah aho kha sual phut sual puh duh ah sual phawt duh ah tuah hnawhchan si lo i hi thil a cangmi kongkau hoih in zohchih in chimmi tuaktanmi a si caah Sual puh duhnak lungthin in tuahmi a si lo ti kha hngalhter dingah kan duh fawn hna. A pathumnak ah hi ti a caanmi nih kan dothlennak lamthluan a langhter i kan dothlenmi zei setset dah si ti kha i fiang u sih law kan dothlennak ah hin hi bantuk a can ti lo nakhnga ding caah hin i zuam u sih ti kha kan fian chih te lai. I hi bia chung ka luh hlan te ah ka rak chim balmi thonghnih kum 21 Spring Revolution Nui U Taw Hlaing i a chuah le cangka tein Chinram ah Kawlram huap ning kan chim ti lai lo kau tuk caah Chinram ah hriamtlai bu kan karh. Kan karh le cangka tein ka rak aumi cu Hriamtlai bu hmunkhat ah i fonh in ralkap bu pakhat kan ser hna lai. Hriamtlai bu kan i ṭhekdarh i kan karh a si cun Shan bantuk kan chuak lai i Chinram, Chinram ah warlord timi hriamnam tlaih in siangpahrang a ṭuanmi hriamnam ruangah nawlngeihnak in rialdipnak chuahter a timhmi hriamnam in hramhram uktu kan doh kan timi bantukin hriamnam thazaang in a vakmi kan um te lai ti kha ka rak chim. Cucaah cun miphun dothlennak kan tuahnak ah hmunkhat tein ralkap bu serṭi u silaw kal u si ti kha ka rak aupi zungzal. Hi ka aupinak khan cheukhat a ka congoihmi zong an um i cheukhat a ka thangchiatmi zong an um i cheukhat cu a ka ralmi tiang an um. Cu ka aupimi cu kum nga chungah nihin a tling, a chuak. Cu a chuahnak mi tette cu nihin ni ah Hakha CDF chungin a lang. Zahan zan ah Thantlang CDF ah thil a cangmi um rih. Cucaah cun hi vialte hi Zophei CDF zong a cang kho te i, Senthang CDF zong a cang kho te i, Mindat Gamplet Palewa Matupi a cang lo ti kan chim kho lo. Falam Tidim a cang lo ti kan chim kho lo. Kan hngalh le hngalh lomi lawnglawng ah a um. Cucaah cun hi ti thil a cangmi hi zei ruang ah dah si ti cun a pakhatnak ralhrang kan dohmi kan hmuitinh kha zei setset ti aa fiang lomi in a lutmi le opportunity caah a lutmi le kan dothlennak atu nai ka chim bantukin hriamnam a thawtnam teh ding ah le nawlngeihnak a thawtnam teh ding ah a lutmi kan tam tuk caah ralkap bu pakhat ser khawh ti loin ralhrang kan dohmi hi hramhram rialdittu le nawlngeihnak a tep cangmi nawlngeihnak a thawtnam a tep cang i a thlah siang ti lomi midang cungah zawnruahnak velngeihnak a ngei lomi pa kan doh i cu policy kan doh ti aa fiang lomi nih khan hi hriamnam kan tlaih tikah a cangmi a si. Cucu cu ka rak chim zungzalmi cu si. Cucaah cun nihin ni a cangmi cu vialte ruangah a si ti kha a pakhatnak ah kei cu point out ka tuah. Pumpak i huat ruangah a si lo. Pumpak i rem lo ruangah a si lo. Nawlngeihnak, rumnak, thil ti khawhnak kha cu hriamnam nih a van tlunpi tikah ralhrang bantuk ah kan chuah ve. Warlord ah kan chuah ve ti kha a pakhatnak ah ka point out. Kha si ahcun ka bia chungah ka lut lai. Ka bia chungah ka lut lai. Nihin ni ruahlopin Sangling thah a tonnak kong he pehtlai in ka chimmi ah lungtakep pakhat in va pali cheih ka ti kha mu. A pakhatnak ah vate pakhatnak cu zeidah si? Sangling si. Vate pahnihnak ah Zacung Lian si. Vate pathumnak ah Halkha CDF dothlennak si. Vate palinak ah dothlennak chung i ummi kan ralkap hna nunnak si. Cucucu atu hi ka chim ka aupi duhmi cu si. Cu ruangah cun atu ka life ah hin kapṭanhnak aa tel lo. A taktak ti cun Sangling cu ka khuami si. Kan nau, ka khua mino pawl hna khi kei cu ka nau le bak ah ka hmuhmi hna si. Cu lak ah ka bochan taktakmi le kaa uangthlar taktakmi mino ṭha pakhat a si. Cathiam si, paralṭha si, paṭhawng si. Cu ve bantukin Sangling kut a thlatu pa Za Cung Lian hi chungkhar naihniam te ka si. Ka nupi le chung si. Naihniam taktak ka si. Cucaah cun hi bia ka chim tikah hin kapṭanh in a dirmi ka si lonak kha fiang tein kan hngalhter hna. Hi bia ka chim tikah hin kei ka dirhmun cu orh le keh ka si zia kha fiang tein kan hngalhter hna. Cucaah cun zei ruang ah dah hi lai hi a chim tiah a ngaimi nih nan khuaruahhar lo dingin kei cu Sangling cu ka orhlei si i Zacung Lian cu ka kehlei si. Cu ruangah cun hi thil a cangmi hi zalong tein le ralṭha tein ka chim ngamnak a si. Kapṭanhnak ah si loin. Khah si cun zei ruang ah dah vate pakhat lungtakep pakhat in vate pali cu an cheih timi an thah timi kan kan van chim tuah lai. A pakhatnak ah online i a viral mi thawngpang ca tampi nan hmuh cang lai. Chikkhat te vei a rak lut sual i. Sorry si, phone call a rak lut sual i. Online i a viral cangmi thawngpang tampi nan hmuh lai. Thil sining tampi nan hmuh lai. Cu ve bantukin Sangling a khuami le a chungkhar hna nih press conference an tuahmi nan ngaih cang lai, nan thei cang lai. Cun Hakha CDF lei nih statement an chuahmi nan hmuh cang lai. Khah cucu point out kan van tuah tuah lai. Pakhatnak ah. A pakhatnak ah Sangling a thihnak kong he pehtlai in point out kan tuah khawh hnga dingmi ah Sangling hi a thih lai a thih ni hi cucawn ning a ni si a thla tu kha cu nan hngalh ciami si cang caah a ni kha cucawn ning a ni si cucawn ni li ni zanlei hi sakta in atu i a thihnak hmun lei han zanlei panga ah a kal i pasarih ah a phan. A phak ah hin a chung le ka phan cang ṭha tein thawng a thanh hna. A nu he zong ṭha tein ca ne kua pakhatnak. A pahnihnak ah zingka ah hin hi atu i an buainak mi hall a ṭheh timi kong he pehtlai in hin hall ṭheh hi Halkha CDF hruaitu Chairman Pu Kam Lo nih khuami he Sangling ruak um lio ah bia kan i ruah i a chimmi cu hi hall hi a luan ciami kum September meeting ah a thla ka palh sual maw September ti ko ka palh lo ahcun voice record um dih audio record um dih video record um dih Hmunpi ṭhial kan timh i ṭheh dih ding in biakhiahnak kan ngeih cangmi si ti kha ṭheh ding in biakhiahnak ngei cangmi hall pakhat Sangling le naule nih an ṭhehmi ah Ṭheh ding in biakhiahnak kan ngeih cang caah a ka aw thang maw? Atu teh ka aw thang maw? Atu teh ka aw nan thei, nan thei maw? Ka aw ṭha tein nan thei maw? Comment in khan zaangfahnak tein. Ka aw nan thei maw? Nan theih ko lai ka zumh ka line ṭha ko. Uh, oh. A ṭha lo maw? Okay. Uh, than ko cun ka lawm. Uh, van che hunu. Ka van pe ṭhan lai si cun. Ṭheh cang, ṭheh ding in bia an khiah cangmi le an ṭheh cangmi cheukhat an ṭheh cang i a ṭhial zong an ṭhial cangmi kha an ṭheh cang i a ṭhial zong cheukhat an ṭhial cangmi kha an ṭhehmi cu si Sang le a naule nih ti kha amah Pu Chairman nih a langhtermi bia a um. Kha si cun cu zawn hmanh ahcun an ṭheh cangmi, a cheu an ṭheh cangmi i ṭheh rih ding a tangmi kha an va ṭheh khi a si hnga i ziah sual cu an phawt hna. Pakhatnak. A pahnihnak ah zei ruangah dah hall cu an ṭheh ti ahcun hi kong hi thuk deuh ding kan chim lai. Hi atu i an ṭhan ah choh an headquarter hlun khi Sangling le a naule pawl nih Halkha CDF dirhka lio ah khi ram ngeitu hna sinah ar a nungmi panga in anmah private phaisa bak in mu an rak hal hna i hmun an pek hna. Cu an pekmi hna hmun ahcun Sangling a phaisa zeimawzah in inn khi an sakmi um len. Cucaah cun bia kan theihmi ah kha ka inn keimah thazaang in ka sakmi nan ṭheh cang caah hi hall hi cu keimah nih kaa ṭheh ve lai kaa lak lai tiah ṭha tein a chimh hna timi bia a leng. A hmaan hmaan lo cu kan tungtat ṭhan te lai. Cucaah cun a ṭheh ah khan piahtana um ding a si hrimhrim lo i a thilri an i chut hnu tu ah khan a um ding cu va si hnga. Pakhatnak. A ṭhehnak fangfang ah hi piahtana chuak timi kha anmah nih point out an tuah caah cu zawn te cun ka van thliar. A pahnihnak ah inn ṭhettu hna a nau le pahnih hi inn cungah an um an ṭheh lio si ti si. Hi lio ah hin Mithmu pakhat nih a chimnak ahcun sullam pakua le cheu hrawng a si. Pakua le pakua, pakua in pahra kar hei ti ko sih. Kan a caan ṭih cia tuk kan chim cun. Pakua in pahra kar a si caah zingka a si. Chairman Kamlo nih a chimmi cu hihi khuami he hmai ah a chimmi si caah aa palh kho lomi cu Za Cung Lian hi hi kongkau in ṭuanvo kan pekmi a si caah amah nih a rat hnawh i zei ruangah dah nan ṭheh tiah a ti hna an si i a bengh. Cu ahcun Zu Cung Lian nih meithal aa lak i a kah. Cu bia nih cun Za Cung Lian a rak kai lio hin meithal aa ken cang tinak kha a langhter. Pakhatnak. A pahnihnak ah zei ruang ah dah nan ṭheh tiah a ti i bia an el i Sangling nih a bengh caah violence timi case in a bengh caah a kah self defense an ti. Cu ahcun atu i statement an chuahmi Atu i statement an chuahnak i warrant arrest warrant timi pha tlaihnak nawl peknak biaceihzung nih tlaihnak nawl peknak arrest warrant phan wayan timi hi a um rih lo a bia ah. Za pahnihnak. A pathumnak ah a bia ah keimah zong nih question ka tuahmi cu Sangling cu vei in ralbawi sinak in vice president vice president sinak in ralkap bo ah a um i hi chung ah hin a khualtlawn ah siseh thil zeimaw a tuah mi ah CDF Hakha nawl a buar i asinain dan kan tat lo. Cun CDF Hakha zong in chuahnak ca a chiah lo caah kan phuah lo, ralkap a si ko. Mah zawn ahcun keimah nih question ka tuahmi a si ahcun cu nawl a buar hna caah ralbawi sinak in president, vice president sinak in tatta private sinak ah nan ṭhumh hnu ah assassination or death sentence nan pekmi a si maw tiah biahalnak ka tuah. A si lo a ti. Hihi cu kut a luan sualmi si. Dantatnak kha rak kalpi sehlaw Cung Lian nih khan tlaihkhihnak in rak kal selaw cu a ṭha tuk hnga a ti. Kha a si ahcun khatiang ah khan Phan Warren timi aa tel bak rih lo kha mu. A bia ah video record um dih. Aa pheh kho lai lo. A pahnihnak a checkpoint ah kan tuah rih lai. Mithmutu nih A voikhatnak chimnak ah a bengh i tenglak a bengh i meithal oh sorry ca an rak thlah hmasat lio ah ca a rak thlahtu pa nih khan aho si cu nan theih dih keimah nih nawl hau ti lo. Ca a rak thlahnak ah khan cu inn ṭhenak tiang cu aa khat dih tenglak a benghnak kong cu aa khat dih. Mah ah khan Sangling cu a inn ah a va kal ti. Zacung Lian kha a va ṭum i meithal aa lak i a inn ah Sangling inn ah a luhhnawh i a kah ti kha si. Sinain President Kamlo chimmi ahcun aa benghnak pawng ah a kah colh. Mithmu nih a chim ṭhannak cun a va ṭum i meithal aa lak i a rak kai hnawh i cun bia tlawmpal in el ṭhan i ca cun automatic in sunli a kah te. A vawi hnihnak a chim ṭhan tikah cun zun khat, zun nih, zun thum a kah e ti. Cu tiangah cun a khenh, khenh lo cu ka hngal lo nain khenh lo a zun linak tu ah cun paw a dom i duhsa tein a kun i a tlu e ti. Kha bia phun thum a um cu ahcun a check. A pakhatnak ah Sangling i inn ah a va kal hnawh i ka. A pahnihnak ah an i siknak hmun ah direct in meithal aa zu i ka. A pathumnak ah meithal aa vai i lak ta i a ka. Chet pathum aa dang. Cun zunli kha aa khat nain a chim hmasatmi ah Kamlo nih pistol ti. Mithmutu nih assault rifle, assault rifle timi cu mong pian tenat maw Kawl nih ralkap pawl nih an ti nak ahcun khi zei kan ti lai raltuknak i meithal automatic in a kal khomi semi auto in a kal khomi maw a fawinak kan chim cun atu i kan ralkap pawl hna nih an i kenmi AK KA M16 MA 1 2 3 maw M khi pawl khi AR-15 a phunphun automatic in a kal khomi a vei khi khi pawl khi an si. Cucu meithal kong hmanh ah khan a hmutu pa nih Assault rifle a hman, mawngpian a hman, automatic a suai ti. A voi hnihnak ahcun zun thum tiang a ka hin fiang tein ka a khenkhen lo ka hngal lo nain a zun linak ahcun a paw a dong i a tlu e ti. Cu ah aa dannak mi pakhat cu mithi pa Sangling a takpum cungah hin kuan hma pali um. A pakhatnak a kut ah a par dih. A pahnihnak hika hin a lut i hika hin a chuak. A pathumnak a lu ah, a pathumnak le palinak a lu ah kuan hnih. Kha meithal kah hi ralkap le meithal a duh bakmi nih cun an thiam nain Kawlram kan ram level ahcun sakaptu menmen nih khi assault rifle pawl mu khi pawl khi khitin kah khawh si lo, kah thiam si lo. Cacun kanmah ram thumnak ummi meithal a tawngmi nih cun kan kah thiam. A hman zong kan hman thiam, kan kut zong ding. Kei hi meithal kah cu ka thiam tiah kaa ruah. Hawi tluk in zuamnak ahcun ka thiam lai lo nain sakahnak cun ka thiam ngaingai kaa ruah i meithal phun tampi ka hman. Pistol zong phunphun ka hman. Cucaah cun pistol in pe 15 aa hlatnak ah target zero kah hi a fawi lo. Mawngpian in cun a fawi cu fawi deuh nain thinhan lio le i sik lio ah voi voi khat in khati kha kah khawh zunli kah i zunli khenh hi cu professional shooter phundang kan chim ahcun sharp shooter an ti mu. Meithal kah a thiam taktak mi a tuih cung ngeimi nah ti lo cun a fawi lo lam nai si zong ah lam hla si pek ah. Sinain zunli ka zunli bak in a takpum ah a lut. A zunli chungah zun thum cu thih colhnak hmun bak ah direct in a khenh. Zeitluk khan dah meithal kah a thiam. Khah cu zawn te ahcun point out pakhat ka tuah rih lai. Ka pu te Za Cung Lian hi CDF Halkha a sinak in ralram ah a kal bal lo. Raltuk cawnnak cu a ngei. Cun voikhat cu sniper kah an chimh i durbing a zoh thiam lo caah a mittlang ah a suk i durbing nih hmanbelu nih meithal kah hi a duh ti lo an ti. Kha meithal a tong huaha lomi nih cu tluk in voi voi khat thihnak a lu te hna a ṭang i kan hika a kahnak mi cu a lung le a cuap le a thin umnak bak si mu thih fawi biknak zeitindah zun li ka i zun thum bak a lut i a zun li ning tein a khenh dih fawn zeitluk khan meithal kah thiam dah si hnga? Cucaah cun cu bia cu zumh ding hi a har ngaingaimi thil sinak a si. Pe 15 nih hlan zong pe hran an i sikmi kha an nan mitthlam hei tuak u law anmah a hmutu a hmun ah va kalmi zong nih pe 15 hrawng kuam kam a sin ti. Pe 15 cu atu ka ṭhutnak in hin ka innka hi pe 15 tling lo i Pe 15 pe 20 in pistol hen ka kah pah tawn ve. Pe 40 zong in ka kah ve. Sinain cit kan tlaih ciomi pistol hmanh hi kah lengmang lo ahcun a zia kan hngal lo i ṭang caan ah pe nga kan kahmi khi pe thum ah kan khenh can tampi um. Pe thum kan kahmi khi pe sarih kan khenh can tampi um. Pistol kah fawi lo. Asinain Sangling a takpum ah pistol hma he MA meithal nih hmanmi 5.56 zendong hma he um. Khuaruahhar ngaingai si. Cucaah cun Za Cung Lian nih hin a keh le a orhlei hin hin MA fawi i tlaih selaw a kehlei in pistol hi i tlaih selaw cutin a kap kho hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cu zawn te ah a hnu ah an kah chihmi si sual hnga maw ti tikah cu zun li pin ah cun ka thei ti lo ee ti. Meithal zun li lawng ring ee ti. Cun Zei bantuk minung a si zongah saram a si zongah chikkhat te law ka mei a mui pah le mei ka van tuah ta lai. Ha, a van ceu deuh rua. Zei bantuk saram si zongah, zei bantuk minung a si zongah, saipi vuipi hmanh khi an kah tikah ti, a thluak umnak zawn te kah si ti. A thluak umnak zawn te kah ahcun phuk a bok colh an ti. Cacun mithi pa Sangling hi a lu ah kuan hnih a lut i zeitindah a kuzun linak an kah ah duhsah te cun a kun thiam hnga? Ruah lo awk a ṭha lomi thil. Cucaah cun a voikhatnak a kahnak kha a kut ah hei khen seh, a voihnihnak a ṭang ah hei khen seh law duhsah tein a kun lio ah a si hmanh ah khin a lu i kuan hnih a luh le cangka ti kuan khat a luh le cangka te phuk tiah a tlu colh ding khi si. Zeitindah rianrang in voi voi khat ah a tluk colh lo. Cucaah cun mithmu nih a chimmi bia le sangling a takpum i kuan a lutmi le a thihnak kong ka aa keih lo. Cucucu Pu Phun Cung nih a chimmi ahcun a hawipa nih a kah ti kha a vun ti. Aw khakha cu kan zumhmi tete ṭhoṭha miamin tete kan kan kut ah um lo tikah kan chim khawh lomi si. Cucaah cun thil sining kha kha bantuk kha si ko ti kha ka langhter duhmi cu si ve. Share atu a ka zomi zong nih share rak tuah rih u law zangfahnak tein a biapi tuk caah. Cucaah cun zunli a kah i a zunli ning tein pukam vei ah mithmu pa nih zunli a kah a ti a zunli ning tein sangling a takpum ah kun a lut dih. Cun hei tuak ulaw an i sikmi cu hitin hmai ton in an sik lai cu mu. Hmaiton in Sangling le Zacung Lian hin an na si lai i zeitindah kuan a hnu lei in a luh thiam timi te hna, zeitindah a sir lei in a luh thiam timi te hna kha ruah lo awk ṭha lo cu. Hei tuak ulaw kuan hi khi tin a vai hnga maw? Asilole a va zam ta hnga i a hnu lei in a kah hnga maw? Asilole Sangling a zam hnga maw? Cucaah cun mithmu pa nih a chimnak hrimhrim ah hin Sangling a takpum nih tete piami cu a chimmi le a thih ning aa kaih ti lo ti kha si ko. Ngaitu nih tuaktan ding. A pathumnak ah Sangling a thih hnu ah Saplin an khuh. A hnu ah an hawh ṭhan i a thilpuan zong an hawh dih i an kah lio i an thah lio i aa hruk aimi mei in an khangh dih. Tette khan pisi phiauphiat. Mifir na si cun na firmi na kut neh nang mi nih an ka hmuh sual lai tiah na fim na tawlrel na thianh hau cu. Cun Sangling kha a thi tiah thawng an van thanh hna ah khan Chuncung kahnak ah thi an rak ti. A hnu ah an chim ngam ti lo kan ti lo an ti ṭhan i Khoika a thi tiah thawng an thanhmi pakhat hmanh um hoi lo. Cucun Sangling a thih lio khan zeitin dah thawng nan thanh tiah van hal ṭhan tuah hna ding khi a hau hnga nain an chim ve hoi lo. A ruak kha a rannak in ruakkuang an ser i Paceru in An tlikpi. An tlikpi ah hin Thana Chupong khua zong nih Sangling a thih an hngal lo i a ruak an phorh zong an hngal lo. A chung le zong nih cu tiang ah cun thawng an thei rih lo. An tlikpi tiang ah hin. Khah ka chim khah an i suaisam an kah an a thi hi pakua in pahra kar si lai an ti mu. Khuami nih Sangling a thih thawng kan thei hi 12 le 50 hrawng ah a si ti si kha an thanh cang kha. Pahra 11 12 nazi pahnih pathum dengmang a rauh hnu a theih si. An thenh an tlikpi i vanchiat ah anmah lei kanmah lei Pathian a ṭha kan ti lai. Tina mah an mawh ruruak. An zampi kho ti lo. Khoika lai lei an zampi lai timi cu bia a thangmi ah khin hei tuk hei pe te ko law. Tinam ah motor an hlannak ah hi Sangling a ruak an phorh le Sangling a thih a puang. Cu hnu lawng ah cun Sangling a thih kha kan theih a si. Khuami nih. Chungkhar nih. Ziah! Cuti a si ahcun a thi le cangka tein chungkhar khuami nupa a ngei komi thawng an thanh hmasat lo. Accident a si zongah pakhat le pakhat i siknak i i thlah phoih sual si zongah thawngthanh ding a phuih si an rian a si hnga lo maw? Ziah an thanh hnga lo? Ziah thawngthanh lo pi in Tinam i a ruak aa tam hnu ah thawng hi an thanh hnga? Ruah lo awk a ṭha lo. Ruah lo awk a ṭha lo. Sailo zung hnin ka hngalh caah ka chim. Hihi hi kapṭanhnak ah a si lo. Na ngaih ngam lo cun na hna i phit. Ka chim rih lai rak ngai na hngalh duh taktak si ahcun. Tinam i an motor hmanthlak zong kan ngei rih. Sangling a thi ti thawng an thanh hi suimilam 12 le 50 hrawng ah a si. A thih hi pakua le pahra kar ah a si. Thil sining taktak kan dothlat dih. Cun hi zawn te ah thil pakhat a um rihmi cu an statement lei ah kan van lut ta lai. An statement ah Za Cung Lian cu hi khenh kong ṭuanvo ngeitu a si caah a va thlauh hna tikah Sangling nih tenglak a bengh i a thinhang i vei ah inn ah a kiar i uniform aa hruk i meithal aa lak i a kah timi kha si. Hi ah hin an statement ahcun Phan Warren he va tlaih ding ah kan thlah ti si. Khah a si ahcun Za Cung Lian cu ralkap si lo, party luban si. Hakha CDF i General Secretary si caah Army a si lo kan ti khawh. Pakhatnak ah nan army si lomi nih meithal uniform directly in tonghnak nawl a ngei maw? A pahnihnak ah cuti General Secretary a simi cungah kut a thlak si cun phung ning tein kalpi ding a simi ah zei ruang ah dah kut a thlakmi pa kha an fial ṭhan i warrant cu an kenter i tlaih an fial. A dang an um lo maw? A dang an um lo cun tlaihnak nawl a ngeitu ding luban an um lo cun aho nih dah hi warrant chuah ding ah hin biafunnak a tuah? Warrant cu justice lei in, sorry, judiciary lei in chuahnak nawl an ngei ti hmaan. Cu judiciary lei in an ngeihmi chuahnak nawl cu report a um ta hau. Report kha nawlngeitu nih an check hlat ta hau. Report tuah khotu ding cu Za Cung Lian a hei si hnga. Amah nih report a tuah i judiciary lei nih amah report pakhat lawng lak in direct in action lak cu sullam a ngei maw? Cun warrant arrest warrant cu zei bantuk in dah process an tuah khawh ti ahcun a fawinak bik ahcun hmuh khin ye asilo cun ye pitu lungchung i a latu hna nih tuah ding si. Hi lio ah Hakha CDF hi ṭhana chuah hin palek an um maw um lo ti kha kan hlat tikah an um lo. A ummi cu Sangling lei i minung pahnih, Mi thattu tiah puhmi Salai Za Cung Lian. Tayayi lei a tlaitu nu meithal hriamnam a remhtu hna minung pali nga. A si kun ah cu warrant cu zei ruang ah dah Za Cung Lian nih a kalpi? Cucaah cun hnu hmai aa keihkawh lomi cathanh a langhnak mi a si. Cun warrant timi cu upadi kal ning hrimhrim ah report a tuahtu an um lai i ca zong ka rak ṭial cang kha. Report a tuahtu kha an zoh lai i hihi cu a him bak lo tlaih a vei action lak ding a tlak colh ko an ti si cun a rannak in palek nih an kalpi colh lai. Cu ahcun a chet pahnih um i pakhat cu amah khan in thlah ṭhan khawh ding a a sual taktak lo. A hi cu ṭih a nung tuk lo timi thlah ṭhan khawh dingmi warrant pakhat le hihi cu mi a nong taktak lai, a that taktak lai, harnak a pe taktak lai tiah amah khan zong thlah a ngah lomi direct in terrorist case ah khumh khawh colhmi warrant ti phun hnih um. Cun Sangling nih a benghnak mi menmen ah warrant chuah ding cu a phu hnga maw? Va chuah hna hmanh sehlaw zei ruang ah dah palek nih process tuah loin le zei ruang ah dah palek nih process tuah loin le zei ruang ah dah President Kamlo nih warrant he a kal ti kha a rak chim hnga lo. Kha a bia hram thok i kan khuami nih kan tonmi bia ka van lak chih ka mu. Tha tin rak ngai u. Kha lio ah khan warrant kong chim lo ka rak ti cang kha. Cucaah cun warrant kha President Kamlo nih Sangling a ruak a phak thaizing bak ah a chimmi ah warrant pakhat hmanh aa tel lo. Tlaihnak nawl an peknak kong zong aa tel lo. Va thlauh hna ding in timi biafang man kha. Cucaah cun hnuhmai aa keikawh lomi statement a si i thil kal ning the Chinland Information Center ka lawm. Thil kal ning hnuhmai aa lo lomi tampi um. Cu zawn ah pakhat van char rih ka duhmi cu Sangling nih a bank i tenglak bank ti si. A si kun ahcun Za Cung Lian a benghnak mi Sangling a kut nih cu a fawi lai lo. A benghnak a biang a phing lai maw, a tlek lai maw, a kharu maw pelh lai. Sinain zeiti hmanh um lo khah. Cun bia pakhat a leng rihmi ah hi cu um rih seh. Ka chim ti lai lo ma ka um rih seh. Cucaah cun an timi cu hi Chinram chungah kukham binge a thiammi black belt a simi hi instructors tiang a simi hna hmanh nih mi bank in bank-nak menmen hin cun an tluk hi cu a foi lo ee. Kan thongh hna hmanh ah a tlu lomi hi an tam ee an ti. Cucaah cun teng lak in a bengh timi kha an point out biknak mi le case an sernak mi si tikah aa tenghpi ko a si ahcun rawl ei kho loin a zarh in a um hau. Silole hi a benghnak lei cu a tleh hrimhrim, a phin hrimhrim hau. Nehnang aa hngal hau. Kha vialte vun tuak tikah khan thil belh thlakmi he aa lo ngai. An statement van thurnak a donghnak zawn ah mi zei bu hmanh si hna sehlaw anmah kut chung i a um ko rihmi kha an president nih kan phuah lo a ti cang kha mu. Anmah ralkap si. Anmah ralkap a si komi kha anmah ralkap va si komi thah a ton in ni zeizah tiang ah dah zarh khat le nikhat hnu lawng ah statement an chuah kha. Zei ruang ah dah cacan can cu an rauhter? Anmah phu chung i a si komi Sangling a thih thaizing ah maw sika chuncung kahnak kha tlang an au piak hna i tlawm an sut piak hna i kut an dok piak hna i Bia tein kan chim cun kut an dok piak hna i kha lio ah khan Sangling a thihnak kong cu Sangling a thihnak cutin a si khatin si ti ca tlang khat an chuah lo. A ngai tak ti ahcun Za Cung Lian nih a va thah sualmi si, sihmanhseh i siknak ruang i kut a luan sualmi va si hmanh sehlaw a bu pakhat a simi nih cun kha kan ralkap Sangling cu kan kan GS nih a kut thlak sual caah nunnak a liam. Hi kong he pehtlai in Sangling chungkhar le khuami hna nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Biadik a chuah khawh nakhnga ding caah kan i zuam hna lai. Cu vial cu chuah a har lo. Aho sual phawtnak zong si lo. Cu hnu tu khin biadik a chuahnak cu Kawlte ding khi hei si hnga. အဲ့ဒီခွေးမသားအိုက်ကျော်ကိုကျွန်တော်ဘန်းလိုက်အောင်မယ်နော်။မင်းကဒီမှာလာစရာအကြောင်းမရှိဘူး။Cucaah cun a thih hnu ni riat hnu ah a fawinak ni riat cungah statement an chuah. An chuahmi statement cu victim lei caah hnemhnak zong a si lo i thil dik kawlnak ca zong a si loin thahnawnnak a tuahtu hna kakuainak ca ding le Pilate nih Jesuh Khrih sualphawtnak ruang i a kut aa ṭhawlmi kut ṭawlnak ca menmen ca a si. Cucucu thluak a ngei ko le tuaktan khawhnak fimnak a ngei ko min cun cu statement rel le cangka tein i fian lo awk ṭha lo. Cucaah cun atutan thil a cangmi zoh lengmang tikah hin aa mah lomi tam tuk a um. Aa mah lomi tam tuk a um. Cacun atu ah khin Zacung Lian kha mipi hmai ah langhter in a himnak hmun te ah toh in bia i hal tuah selaw. Keimah nih ka kap lo ti hmanh a chim khawh men ti khi ka hei zumh. Keimah nih ka that lo ti hmanh khi a chim khawh men ti ka hei zumh. Zei ruangah? Zei ruangah cutin ka chim? An thahter ningcang a zatlan pei a shoh tuk le. An thahternak a zatlan ṭialmi pei tangli ong lo cu. An phisinnak statement pei ti awk hngal loin an rak chuahchommi a si cu. Cun khuaruahhar a si rihmi cu Sangling a nun lio ah a kong chia le a sualnak le a palhnak kong ṭial le chim um loin Sangling a thih hnu in he tiah a khongh deu in nanmah CEC chung nan si khah kan in hngalhmi hna tampi nan um khah. Khi zapei ko hmunhma in khin ti zapei ko hmunhma in khin a khongh deu nan i tuah i an kan hngal lo tiah ruat lai u cih. Nan zun nan zun pah zunput nan thawh pah i ca nan ṭialmi hmanh khi hngalh khawh nan si cu a fawinak nan chim cu. Khoika dah inn dah an rak ṭial timi khi mu. Kha Pu Siang na huam cun kan auh ve te lai comment kan rak ṭial law ka huam ko na ti cun kan screen ah kan auh te lai. A huammi screen ah kan auh te hna lai. A dong lei kap in bia kan i ceih hna lai. Kan ruah hna lai. Hi kong he pehtlai in. Cucaah cun account deu in ca a rak ṭialmi hna keimah pumpak zong a ka dengtu hna kha nu nan si zong kan in hngal hna cu, pa nan si zong kan in hngal hna cu, CEC chung nan si zong kan in hngal cu. Khi smartphone pakhat te khi ti nan thai thiam i Google Translate in Mirang ca nan ṭial thiam i international khi ram pumpun ca nan ṭial thiam i ca nan rel khawh kha kan in upat ko hna. Sinain khi khi a phen lei ah mah smartphone kha dawi khawhnak um ti zong kha hngal ve u law nan active nak location a umnak zong kha hngalh khawh si ti kha hngal ve u law account nan on dan zong kha hngalh khawh si ti kha hngal ve u law cu hitin nan bo ngam hnga lo. Hitin sual thuh hi nan ngamh hnga lo. Cucaah cun Sangling a nun lio ah a kong chia chim le a sualnak phuan um loin a thih hnu ah a inn tuartu hna a nu le pa le a chung le hnemhnak bia chim lei loin a thangchiat chim ah account tu nan i tuah i a sualnak kawl ah ca phunphun nan ṭial i cu nih cun dakaw nan sualnak kha nan taw nanmah te nan i keu cu. Ruat hmanh u. Cucucu professional killer nan si lo nak mi lang. Smart ngaingai nan ṭuan ko. Hmaan ko. Sinain nan smart nak a puitling kho lo. A phone nan lak, nan ong kho lo, nan pek ṭhan hna. A diary khoika nan chiah. Tuak hmanh u. Atu cu global village ah kan um cu. Ka dua le hna. Global village ah kan um. Cucaah cun Sangling a sual ko i sual dan kan tan nan ti si cun a dikmi sualphawtnak he thil sining kha zoh dawh tein le zumh awk tlak tein kalpi u. Atu hi bia ka chim tikah hin Sangling a ding hrimhrim ka ti lo. Nan tuahsernak mi thil sining a langhnak le nan ca chuahmi le nan ca ṭialmi in analyze ka tuahmi a si. Za Cung Lian cu chim lo kan peng hin Za Cung Lian cu chim lo in Sangling naupa an ti hmanh kha ama khan in um fawi lo. Cu chinchap ah an statement an ti rihmi cu Chinland Council chung i a ummi MOU a thumi hna nih group in hi kong hi kan dothlat lai an ti. Phundang kan chim cun arsa ei ti khat in dothlat an i tim. An arsa ei ti khat cheukhat pawl sinah bia an kalpimi zong theih a si ṭhan hoi. A poi ngaingai. Thuh khawh si lo sual tlang a au ning hi tiu. Cucaah cun atu i thil a cangmi hi lungthiang tein nan palh sualmi timh ciammam tein si loin accidentally in a cangmi khi hei si seh cu lungthin tak in ngaihthiamnak le sual i phawtnak le palh i conak he khan bia nan chim hnga i victims pawl hna thinlung hi a dam ngaingai ko hnga tiah ka ruah. Zeiruangah Sangling a pa hi Pathian duh bakmi pakhat si. A nu zong Pathian duh tiah ka, ka hngalh. Zumhnak ah thukpi in a pilmi le dinfelnak aa tlaihmi chungkhar an si ti ka hngalh hna. Sangling zong a ngakchiat in ka hngalhmi minung si. Salai Thang a khong tu e rak au ve tuah hlah, in ban ve tuah ning nangmah pa kha aho na si kha kan hngalh ko nain mu. Cucaah cun atu dan thil sining ah hin palh sualmi le i thlahphoihmi le Accident in a cangmi si sehlaw cu lungthin tak in i palhnak kha chim ahcun kan Lai phung ah ngaihthiam khawh lomi um lo ti si ko kha. Ziah kan i ngaihthiam khawh lai lo. Khrihfa kan sinak pakhat Chin miphun kan Lai phung dawtnak a um ning phun hnih. Sinain atutan ah nan tuahsernak mi nan biachim nan holh rel hi Kawl nih hloh le hmioh le hloh le hmioh le an ti bantukin nan i chang deuhdeuh. Nan i maimilh tim deuhdeuh, a lang deuhdeuh. Atun a ra rih lai. Chim lo, chim rih lo dingmi thil tampi aa thup rih. Kan tuah bak lo, timh ciammam tein a si lo nan ti si cun a pakhatnak ah Za Cung Lian mipi sinah biaceihnak tuah u. A pahnihnak mithmuh a simi hna kha thlah hna u law zalonnak pe hna u. Veng hna hlah u, ngia hna hlah u. Cucu cu nan tuah ngam taktak a si ahcun thil dik a chuah tikah nanmah zong thiang thian nan co kho. Hiti ka ti tikah nanmah kut a phuaisi kut in a cangmi si caah minung pumpak kan sawh hna lo. Halkha CDF chungin a cangmi si caah Halkha CDF kha ka chimnak a si. Victim zong Hakha CDF chung si. Kutthlatu nan timi zong Halkha CDF chung si caah Halkha CDF rianṭuannak i rian ngeitu ṭuanvo ngeitu kha ka ti duhnak cu si. Kha a si ahcun hi thil sinak kong he pehtlai in ka tlangtar le kal tuah hna usih. Hi thil nih hin vate pali cu zeitindah thah khawh? A pakhatnak ah Sangling pumpak kha remlonak le nahchuahnak le hmuh thiam lonak a um caah a nunnak a thaw an donghter. Vate pakhatnak a thi. Asinain a tuanbia a thi lo. Chin miphun dothlennak ca i aa pekchanhnak mi a tuanbia thi lo. Thahnawn a tonnak mi tuksaphur in thahnawn a tonnak mi a tuanbia thi lo. A vate pakhatnak. A vate pahnihnak Za Cung Lian. Nungna thi a si. Sangling thihnak kongah, Sangling thahnak kongah ṭuanvo kan pek timi phundang kan chim cun camp kongah sakhan ṭhehnak le ṭhialnak kongah ṭuanvo kan pek timi inn aa thawkmi Za Cung Lian nih a thah timi thil sining ah Za Cung Lian khi Sangling a nu le pa nih a thi cangmi kan fapa a nung ṭhan kho ti lo tiah sual ngaihthiam in thlah hna hmanh sehlaw a nun chungah miṭha miphun a dawtu thattu ah amah le mah aa hmu lai i a nun a nuam kho ti lo. A nunnak a zalong kho ti lo. Nungna thi bantuk a si. Cu a bo ah pahnihnak cu Hi tuahsernak nih thah a tong ve. Cucaah cun amah nih a tuah taktakmi si loin ṭuanvo a ngei tiah amah nih ṭuanvo lak ding le sualpuh a si cun amah hi victim pahnihnak a si. Zei ruang ah dah victim pahnihnak si ṭuanvo ngeitu ah namchihmi si ka ti sin atu nai ka chim ciami a chet vialte ka zoh tikah Zatlung Lian nih a kut thlak taktakmi hi miamin tete pakhat lawnglawng nan thlah i cu nan thlahmi zong cu tu hi zalong tein chimphuannak nawl a ngei maw ngei lo cu nan hngalh. A chimmi a chet voi hnih a chimmi hmanh ah aa lo lomi point out ka tuah cang i Chairman pa president ku ma pumpak nih khuami sin na chimmi bia le nan statement aa lo lomi aa ralkahmi point out ka tuah i Sangling a thih le cangka tein rili ral ummi hika i pa nih ca a rak theih colh i a rak thlahmi ca aa lawh lomi kong ka chim tikah Za Cung Lian nih a thah taktak maw thah taktak lo hi lungrup ngai ding ding a um caah victim a si ka ti khawh ve nak si. Khuaruahhar ngai simi cu kha lio ah khan President nih khuami sinah chimmi cu book ṭhial kan timh cang caah kan wifi line vialte zong kha a hlan kan in hi hlan nikhat ah hin kan rak thah dih cang i wifi um lo ee tiah khuami sinah chim. A mak ngaimi cu an umnak khi Kawlram phone line MPT line te hna rak um diam cu. A chimmi pin le kan rak hngalhmi mu. Cun Sangling camp a phak zan ah khan Salai Thang hi kan au lengmang mi ṭha lo kan block lo lai maw? Chairman pa nih Wi-Fi kan thah dih cang a hlan kan tein a ti nain a phak zan ah khan a nu he zong ca a kua i Chakta lei chungkhar le sin zongah headquarter ka phan cang ti thawng ka thanh hna. Zeitindah a si hnga? Cucaah cun a pahnihnak vate zong hi victim ah a si khomi a si. Cuti victim a si cun nung na thi. A taksa cu nung, a mit cu au, a thaw chuah, a cawlcang. Sinain an nunnak nih a kalpimi a bo ah a tawn hnga dingmi a sining ah thi bantuk ah a chuak. Cucaah cun lungtakep pakhat in a vate pahnihnak cu a thahmi cu Za Cung Lian pumpak a si ṭhan. A pathumnak a pathumnak vate cu zei bantuk a si? Kan dothlennak. Phundang kan chim cun Halkha CDF timi CDF Halkha timi dothlennak organization pi khi si. Hi tuksapur thahnawnnak ruangah hin CDF Halkha chung i Sangling a tuahsernak ruangah Sangling a dawtu hna le Sangling aa bochanmi hna le hi dothlennak chungah lam ding zulh aa tim i thil hmaan kalpi aa timmi hna i an lamthluan ah himnak a um lo. Ṭihphannak in a khat i cu nih cun CDF Halkha pi khi lungrualnak a zorter i zumhngamhnak a zorter i ralram kal hmanh ah ning a ṭi. Phioh, thoh, tat tiah Kawl nih an timi kha. Thong hnih kum sarih CNF statement nih Pu No Than Kap kong an chuahmi ah Pu No Than Kap nih phioh thoh tat a tuah i an rak timi pungsan kha. Ralram a kal hnulei pho ka aho nih ka kah ti hmanh thi loin khua lei thawng thanh tikah ral kut in thi e ti hrawng. A fawi te cang. Hohmanh nih an ruah cio lai. An ṭih lai. Cutikah ahodah ralṭha tein ral a kap ngam ti hnga? Mit nih a hmuh khawhmi hmailei ral hi cu i ven a fawi nain le ka ral a si ti hngalh ruangah Hika an ral an um caah ti hngalh ruangah i ven hi a fawi ngai nain kan pawng kan kam kan hnu lei i a ummi kan minung lila i nih a chunglei in ral a rak si kha hohmanh nih ven khawh a si lo. Hohmanh nih hngalh khawh a si lo. Cucu cu ṭih a nung bikmi si. Cucaah cun Sangling a thihnak ruangah hi Halkha CDF Halkha pi a sining khi a hninhsai dih hi zumhngamnak a zorter i Thazaang i laknak ding caah lungthin a ningṭi i dothlennak i a murupi a simi dothlennak ca ding a murupi simi bawmtu sporting chawva a petu mipi lungthin a zaw. Cu nih cun CDF Halkha pi a dothlennak lamtluan tampi a hnursuan lai i khat le khat i zum lonak, khat le khat i bochan ngam lonak a chuah lai tikah khi Halkha CDF, CDF Halkha pi nih ralhrang dohnak ah a tha tampi a zor kho i an hnu ahcun khi CDF Halkha pi hmanh khi aa ṭhektar dih kho i tlukrilnak lam a panh kho. Cucu cu a vate pathumnak cu si. Hi zawn te tahchunhnak pakhat hman ka duhmi um. Ralhrang le Kawl le Karen pawl an i tuk i Khen Dio Khen Yu sap in tu i an ṭhan ah cho kan theih cio tawnmi Mani palaw kha an la kho ti lo. Ṭhan ah cho kan thluk kho lo pawl cun Karen hi kan tei kho ti hna lo ti an hngalh tikah Buddhism pawl le Christian pawl kha he tiah thi an khuai hna i Buddhist pawl an in nautat hna i Christian pawl nih an uk i bang nge kuikua tampi an ti hnu ah Buddhist biaknak kha thazaang an pek i kha chungah khan Myaingji Ngu Sayadaw an timi Buddhist phungki pa kha Kawl nih an thlah. Karen dothlengtu ṭhan ah chuak mani palo ah khan. Mah Sayadaw Myaingji Ngu Sayadaw phungki pa nih cun Buddhist pawl khe tiah anih nih cun Pathian bia ka chimh hna ti khi si ko. Fawinak in maw? Anih nih cun anmah Buddhist biaknak in khan ka kalpi hna ti khi si ko nan a thli tein lung i ṭhekternak a chuahpi tikah mane palopi ralhrang kut ah tla. Karen pi ni ni tiang a tho kho ti lo an tha der dai. An dothlennak khi business an chuah. Fawinak kan chim cun. Cu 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 zei ruang dah si? Lungthin i ṭhenṭhek ruang a si. Chunglei vihtu, chunglei vittu, chunglei rawitu Myaingji Ngu Sayadaw. Myaingji Ngu Sayadaw a hmangtu U Khing Nyunt, Bu Choh Khing Nyunt ruang a si. Cucu nihin ni Sangling a thihnak kong, thah a tonnak kong he pehtlai in khi CDF Halkha pi khi a chungah rungrul hi a lut kho i Karen an ṭhan ah cho hriamtlai bu vialte nih an i dornak pa ah an hmuhnak mi an thazaang pi simi Maneplo a tluk rih bantukin CDF Halkha pi thinlung a tlu ril ve lai i ralhrang dohnak ah a bok kho, tho kho ti lo um kho. Cucu lungtakep a pat vate a pathumnak lungtakep pakhat in chehmi. A palinak ah atu nai ka chimmi dothlennak chung i a um rihmi kan mino hna tampi Halkha CDF lawng si lo. Zahan zan ah Thantlang CDF kong ah a cang ve kha. Ka bia hram thok ah Zophei CDF zong ah a chuak kho i Lautu CDF zong a chuak kho i Zotung CDF zong a chuak kho i Mindat CDF zong a chuak kho. Halkha CDF hi zeitin na ruah na hmuh CC lei ah Nini timi biahalnak kha um rih law donghnak lei ah leh khawh kaa zuam lai mu. Ka bia ka van kalpi ta lai mu. Cucaah cun Zophei CDF zong cang kho i, Lautu CDF zong cang kho, cang kho i, Mindat CDF zong cang kho i, Matupi CDF zong cang kho. Cutikah khi hna i a ummi kan ralkap ṭhaṭha hna an ca himnak a um ti lo. An caah tihphannak in a khat. An caah thlalaunak in a khat. Zeitik ah dah keimah hi ka hnulei in an ka kah lai i phiuh thoh tat bantuk in ka si sual lai tiah an ruah tikah zamnak, i dinhnak, i ngolnak thinlung a karh lai. Cu tikah kan dothlennak pi a hnursuan lawng si loin kha bantuk pawl kha sual i phawt ṭhan i i tlaih ṭhan a si ahcun khi kan dothlennak pi bu cu ruah ngam ding si ti lo. I thahnawnnak le i rawiphialnak lawng tein a khahnak hmun ah a chuak lai. Cucu cu kan rak ṭih tuk ruangah dakaw thong hnih kum 20 le kum khat CDF a thok ka te ah khan he ti ka rak au i mipi nih mi tampi nih zei ti lai kha phan loin ralkap bu pakhat ah ser u si law and order ummi bu Dingrep a ngeimi bu hruainak puitling le miphun dothlentu ralkap ah ser hna usih ti ka rak aunak cu si. Cucaah cun a vate palinak cu hi kan dothlennak pi chung i except CNA, CNA chim loin zeiruangah CNA cu ralkap puitling standard army system in a kalmi an si caah anmah le dawtdawt in i hruainak um. CDF cu anmah lila nih an chim kannih cu ralkap puitling kan si lo. Ralhrang hramhram uknak a latu ralhrang kan thlak dih hnu ah kir ṭhan ding kan si tiah temporary in a kalmi an si caah kha bantuk kha a um khawh lonak a fiang i i zumh ngamnak zong a tlawm deuhnak dingrep zong um lo deuhnak a fian ko caah a hlei in CDF hna karlak ah hi bantuk hi nizan hmanh cu a va chuak cang va si kaw zeizah dah chuak rih lai ralkap chung a ummi nih CDF chung ummi nih chunzan thinphan thlalau an um dih cang lai. Cucucu lungtakep pali pakhat in a va palinak a chehnak mi cu si. Cucaah cun huap in kan chim si cun Hi bantuk Christina ral Rathin Rathin kan ti lai te. Keimah cu keimah pumpak in analyze tuahmi ka si i media ka si lo i mu. Cun kapṭan le huatnak ca dingah ka chimmi le kaa tinhmi si loin amah kam lo pumpak zong kha ka huatnak pakhat hmanh um loin phundang kan chim cun ka kam lo cu ka phun khat hoi si caw hlon ceu si hoi cu ia pumpak in ka huatnak ding cu kam lo zong le ka hngal bal lo ka hngal bal ve lo pumpak in i huatnak um lo cucaah cun hi bantuk kha keimah nih interview tuah ding kha media ka si lo caah a si kho lai lo. Anmah tu hna nih tahchunhnak ah ah bia kan i ruah tuah lai tiah online an ka auh cun ruahnak kei cu ready ka si. Zei ruangah pumpak huatnak ruang si lo. Nai ka chimmi lungtakep pakhat in vate pali a thihnak le chehnak a tonmi kha a va si cangmi cungin si ti lo ding khamnak ca tu ding ahcun Kan upa Ral Lian comment ka van rel ta lai maw chikatin. Ka naupa ka chawnh i a ka timi cu Siva kha upa te nih sangling thahnak an rak i timhnak hi a sau ngai cang ee amah zong nih si amah zong nih A theih pah ko cang. A nau le a thi ciami pawl ṭha tein si hihi hi telhchih ka duh ngaingai nain atu nangmah nih comment na va ṭial ko caah Ral Lian hi Sangling a u si fawinak kan chim si mu Ṭong Kuai Nung Kuai u si thil sining a chungkhat nih an van ṭialmi comment si a comment kha ṭha tein ka van rel lai mu zapi nan theih ding ah. Ka naupa ka chawnh i a ka timi cu CDF Hakha upa te nih Sangling thahnak i timhnak hi a sau ngai cang i amah zong nih thah an ka timh ti hi a rak theih pah ko cang i a nau le a thi ciami hna oh sorry a nau le a thi ciami hna Mi pawl kha ṭha tein lungdonh le tuanbia ah tangta dingin ka tuahpiak ta hna lai tiah aa timh i a saduhthah a tlin hlan ah an thah hi a si a ka ti. Sangling Diary cauk zong nihin ni tiang an pe lo. Ya. Tunai kha diary kong cu ka van chim cang maw? Uh, si. Uh, diary An pe duh lo. Kei cu CDF Hakha nih Sangling hi damiah an tlaih damiah an tlaih tiah ka ruah hna. Diary cauk chungah a rianṭuannak le a phaisa aa chiahnak vialte aa ṭial dih tikah a rianṭuannak record vialte chuh le fir an duh caah a si ko. Khah! Hihi keimah bia si lo, Sangling Hnaung Kuai a upa bia si. Sangling a pate i a bia kha anih nih chimmi si. Kha a diary kong cu keimah zong nih ka chim cang. A diary tu tiang an pe lo. Ralbawi pakhat Halkha CDF thawk hin nak tlawmpal te van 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 kuai ṭhan ta ning law a comment hi hngalh awk a ṭhat caah mu. Halkha khuachung lamzawhnak in hriamtlaihnak thawk ding kong khua khangtu ah hin aa tel i CDF CNA sinah Hriamtlaih raldohnak training a kai hmasatu zong si. Halkha khuachung i hiti buainak a chuah hlan i party parliament thimnak chan lio zong khan mino active, activist pakhat a rak si Cangling hi. Cun Salkha CDF a dir le cangka tin hriamnam tlaih in hitin an dir hnu in hruaitu pakhat ah si tikah a fiang tukmi cu diary ngei ti kha si. Zeiruangah a diary chungah zeidah a cang timi kha note a biapi taktakmi note aa chiah hna lai. A pahnihnak ah hruaitu pakhat a si ve tikah hruaitu pakhat a simi nih ral anmah bu in bu dang he i pehtlaihnak le hriamnam kuanzen i cawknak ah siseh i pehtlaihnak ding vialte aa chiahmi list um lai. Cun atu nai upa a chim bantukin minung a si ve tikah sangling te hi sangling chungkhar hna i misifak an si lo. Fapa fangkhat si, far pali ngei hna. Khuasa ko an si, lei kaupi ngei an si. An lei an zuarmi hmanh nih a ting thong kuamkam a si. Thong hnih kum hlei sarih hrawng ah khan a ting thong kuamkam in rak zuar cang hi. Saṭil he vei he ngeimi an si tikah phaisa ngei ci an si. Cun a pate le an si ah, ungkoi a u le an si ah, a nute le an si ah, ramleng ummi he mi ṭhawngṭha khuachung khuasa kho an si. Phaisa hi a herhnak ah thadam tein a chuahpiak khotu an si caah phaisa a ngeihmi zong cu a um ko lai. Thil a tuahnak zong cu um hrimhrim lai i kha vialte an note vialte khoika um nih. Cu diary cu a tlaumi a si rih. Cun a upa a chimmi kha rual awk ṭha a si lo. Cun pakhat aa peh chih rihmi cu kan chim lawlaw ko ahcun chim ko tuah usih law. Thlapa thlaruk leng Kale in a rak kaimi Falam Muting taihpuai ca ding ah ralhrang a rak kaimi kahdohnak ah CC ralkap bu nih an hmanmi kuanzen vialte i hnarcheunak tam zatuak ah 70 hrawng khi Sangling nih a khan i Sangling nih a kawl piakmi hna si tiah kan theih. Cucu cu ralkahnak i ṭuanvo a latu CC ralbawi pa nih ṭuanvo pek in a kawlter a cawktermi a si. Cu ruangah cun atutan kahdohnak thla sarih kuamkam kahnak chungah kuanzen kan dih kan i pha zo lo ti um lo kha. Sangling nih a si khawh chungin amah pumpak in kuanzen a domh piak hna i supply a tuah hna tikah cu phaisa cu CC phaisa zong CNF CNA phaisa zong Sangling nih a hmanmi um lo. A fiang tukmi cu. Cucaah cun chawleh chawhrawlnak a tuah ti si ahcun a bu phaisa in a tuah ah khan sual va puh ding si hnga. Amah lungtho tein va kal i hiti a tuahmi sun sual va puh ding a ṭha hnga. Hi caah a viral ngaimi meithal kuanzen a zuar e timi zawn ah khan Chinland Council raldohnak i a hruaitu ralram i a ṭhumi pa ralbawi pa nih a fial i kuanzen a cawkter i an cu raldohnak thlaruk leng raldohnak ca hmanmi kuanzen vialte kawltu dingah fialmi a si deuh. Cu a fial tikah nan hngalh cio dih kan hngalh cio dih. Kan raldohnak kum li leng kum nga kuam kam a lutmi ah hin he phaisa rak pu kuan tiah kan ngeih lo caan hi tampi um. Cu tikah kuanzen a ngeimi hna he mithmai i hngalh le i zin hi lo ahcun hi tuah hi foi lo. Cu ruangah cun cu hlan vialte i kahdohnak ah Thantlang kahnak ah siseh, a dangdang kahnak ah siseh kuanzen a kan za lo ti kan ralbawi nih an chim zungzal mi nan theih lai. Sinain atu tan ah hin kuanzen a kan za lo ti ka khat man a leng lo thlapa thla sarih kahnak a sau bakmi kahnak a si. Thang Cinzah Zophei le Senthang buai thlah u law a ṭha. Kan buai lo ee, buai ning um lo ee. Zeidah na chimmi hi ka khuaruah a har. Sangling zong Zophei, Zacung Lian zong Zophei, an chuahkehnak cu Senthang holhholh mi ṭhiamṭhiam an si ṭhan ve. An pahnih in nan hngalh lo cun kan chimh hna. Sangling zong Senthang hrinsor, Senthang bawi hrinsor. Zacung Lian zong a chuahkehnak hi Senthang hrinsor dawk a si ṭhan ve. Nan hngalh lo cun kan chim hna, kei cu a hngalmi ka si. An kap hnu hngalmi kan si. Cun Senthang le Zophei buainak si lo. Zacung Lian le Sangling buainak zong si lo. Ka chimmi vialte ṭha tein ngai, lungfim tein ngai u. Cucaah cun Cu vialte a tuaktannak nih a diary, cu vialte kun le ZNCC raldohnak ca dingah a chuahpimi le a khannak nih a diary pawl a tlau dih tikah ruah lo awk a ṭha lomi cu atu nai i lungtakep pakhat in va pali cheh a tong ka timi zawn ah si Halkha CDF Chekdarhnak siseh, cu in CDF chung kan ral kan mino ṭhaṭha hna ṭihphannak kha tiin ral doh ngam ti loin le ralkap ṭuan ngam ti loin hnu an pil thluahmah kan ral dohnak pi a zawrnak le a tluk rilhnak hnga ding siseh. Ral dohnak a herh taktakmi kuanzen a luhchuahnak hmuh khawhnak lam a pihnak ding cu hi vialte a chuah dih tikah hi tuahsernak hi phundang kan chim cun kan dothlennak pi tlu seh ril seh tiah tuahmi zong khi a lo ngaingai. Cucaah cun atutan kan tawnmi Sangling le Zacung Lian kongkau ruah tikah hi ti fiang zanghlam tein kan ruah si cun Zacung Lian nih Sangling a va thlauh i Sangling nih kut a thlak caah meithal in a kai a thi ti kha a si hnga. Sinain thuk deuhdeuh in dothlat le an ca ṭialmi, an ca thlahmi mithmu hna nih an chimmi zoh ṭhan, ngeih ṭhan, tuaktan ṭhan lengmang a si ahcun hi puanzar phen ah kutnak pi nih hi vialte a cawlcangtermi si. A donghnak a muru cu kan dothlennak pi ru tlu ril cikcek seh tiah ti he aa lo. Ti tiang kha kei nih cun thil sining zoh in ka hmuh chih khawhmi a si. Cucaah cun u le nau hna, hi thil sining hi hi ti menmen in kan daihter i hi ti menmen in kan zoh sawh ko a si ahcun kan dothlennak pi a muisam aa thleng kho i kan society pi ah Aa dawh tukmi kan Lai nunphung, ngaihthiamnak le dawtnak in a kalmi kan Lai nunphung, zumhngamhnak le i tlaihchannak in a kalmi kan Lai nunphung ah hi pi nih hin a mui a chiatter kho i hi pi nih hin chukbaling ah a thlak khawhmi dirhmun kan phan. Cucaah cun hi tuahsernak hi a upa nih a chimmi, atu nai upa nih a chimmi le bang a si cun a luan ciami thong hnih kum 20 le kum khat pau dothlennak a van i awt in sangling upa a tuan tlawmpal in a cangmi phun in a van lawh tikah khatlei in Hi kong he pehtlai in hi thawngpang tete kan theihmi tampi um i chim awk ṭha rih lo caah a upa chimmi kha zakhat ah 80 cu cohlan awk a ṭha i a hman khomi si caah timh ciammam tein a kalmi si caah victim pakhatnak ah Sangling, a pahnihnak ah Za Cung Lian, a pathumnak ah Halkha CDF, a palinak ah kan mino hna. Hi vialte tiang khi thah nawn hrawh a timtu tuahsernak si. Tikha hi thil a cangmi le ca a langmi nih hin a kan hmuhsak. Cucaah cun hi bantuk ruahnak, hi bantuk thil a cangmi hi thil dik thil hman a chuahnak hnga ding caah hopoh kan rian si. Hopoh kan rian si. Kan tuah hnga ding si. Hiti ka chim tikah keimah hi tu hi Laitlang ah ummi si ning law keimah ca zong hin ṭihnung ngai ve cu. An ka rem ziar lo cu. Zei ruangah a kan fuat ti an ruah. Kan fua hna lo. Aho nan si zong kha kan thei hna lo. Sinain atu nai i va pali a thihtertu tuahsernak kha ka dohtu kha si. A pumpak in a cung i comment ka van leh bantuk khan Halkha President Kam lo cu chuahkehnak kan ti cun ka phun hawi si hlawn ceu si ve. Naite in nikum hrawng in ka hngalh hei ti ko ning la ti. Pumpak ka huatnak ning pakhat man um lo. A hngalh zong kan i hngal bal lo. Cu ve bantukin Za Cung Lian cu chungkhar naihniam te ka si hawi. Huatnak ding ka ngei lo. Pehtlaihnak ti cun sangling nakin kaa pehtlaih deuh. Cucaah cun hi ka chimmi vialte hi kapṭanhnak, huatnak si loin thil a cangmi cungin le anmah nih ca an chuahmi le an chimmi kap hnih kap thum zohṭi in analyze ka tuahmi a si. A si kho, a cang kho tiah ka hmuhmi. Cun anmah kap hnih lawng hin si loin khi a lenglei ka halmi le ka chawnhmi hna neihniam tampi, hawi ṭha tampi ka ngeih tikah, thil hngal tampi ka ngeih tikah, ka hlathlaimi vialte ka khawmhsuat tikah, A zapi aa von i fun tikah cun atu nai ka chimmi lungtakep pakhat in va pali cheh thah nak policy in kalmi hi aa lo ti kha kei nih cu ka fun khawhmi si. Cucu cu pumpak i huatnak le pumpak i ṭanhhleinak le pumpak i thlakhleinak si loin thil a cangmi Thil kan tawnmi cungah analyze ka tuahmi tu si. Kha a si ahcun hi kong he pehtlai in comment in van lang van tial u keimah biahal kan duh biaruah kan duh timi minung pathum comment in kan vei hna lai hi kan screen cungah kan call hna lai. Ka chimmi vialte chungin. Kan hngah hna. Ka chimmi chungah hin atu nai ka chimmi vialte chungah biahal ṭhan siseh, Sangling cu CNF an khinmi an van na biahalnak ka fiang deuh lo. Pa fung man a si nu fung ma ka thei ve lo na comment kha keimah man ka ti ho tak na ti ka thei ve lo. Kha kei hi ka chimmi chungah hin hal nolh nan ka duhmi le biaruah nan ka duhmi um maw? Camera chung kan au hna lai. Live chungin. Comment in keimah rak te u. Kan i ruah hna lai. Mipi theih hngan ah hin face to face in kan i ruah hna lai. Biahalnak, biaruah ṭi-dang a duhmi nan um maw? Nan um lo cun ka live hi hi vial hin ka, ka ngol lai. Ka chimmi vialte kha a fiang dih ko tiah ka ruah. Ka chimmi vialte kha fiang dih ko tiah ka ruah. A pakhatnak ah hi thil kan tonmi kongah kap ṭanh ngei in ka chimmi si lo. A pahnihnak ah zeidah a cang i zeitindah si timi kha sources kan ngahmi le an chim in siseh caan thlami in siseh analyze ka tuahmi si. A pathumnak ah zei ruang ah timi ka langhtermi si. Ah, ka duah ka chimmi vialte okay Lairam ah Lairam dawtu ziah camera an auh khon a si lo a van lang lo teh. Okay. Lairam dawtu kha kan auh lai ka ti nain camera auh khawhnak ding ah na van lang kho lo ee. Ka van try lengmang nain. Friend kan si lo caah si ṭheo lai. Hi ka chimmi a fiang lomi hi cu vei ah khuachia man nih in fian hna sehlaw nan fiang ti lai lo dah. Kan nau pastor in cun khuachia hmanh nih an fianh kho ti hna lai lo. E, hi bantuk a fiang lomi cu sianginn nan kai lio ah zero lawng tein hmat hmu pawl nan si lai tiah ka zum e. Capo ah mu. Okay, okay, pa bia kha cum ko seh ti le ei lo. Siseh, kha a si cun ka live hi hi vial in ka dongter lai i biahalnak hi comment ahcun comment a kaimi khi a tam tuk i ti. Kham Hnin Thang PT Glory Zing amai de ah kha kan i fiang kho lo. Se atu i Glory nih a ṭialmi amah a vei i a ṭialmi kha le atu nai i Sangling an a upa nih a chimmi bia kha a pehtlai dih. A ling dih maw? A khat ti khawh a si. Cun keimah sinah bia a rami tete a um pah rih. A khat dih. A si bak ko. Kha bantuk tete kha rak um ko. Ti khi an ca le an bia ning in cun a sawh. Keimah nih cun ka ti lo mu. An ca le an bia ning in a sawh. Cucaah cun a si si lo cu atu nai ka chimmi vialte hi kan tuaktan tuah hmanh u law ti. Ah, Sangling cu hruaitu hmasat bik a si. Brigade Commander uh, Brigade General kan ti lai te foinak in BG an ti a si ko rua. Brigade General Tamha Hmu in Brigade Commander Tamha uh, uh, usi chok mu. Cu hnu in cun Vice President an kai. Vice President hnu in chuk baling bakin tata a tla. Thil pakhat ummi te ka van chim lo ko tuah lai. Thil pakhat te uh, Thonghni kum 20 le kum li thimnak ma si thonghni kum 20 si thonghni kum 20 le kum li thimnak kha a si rua ka palh lo sual si ahcun mah ah khan policy pakhat an thlen tiah ka theimi um i atutan thimnak ahcun ralkap paohpaoh vote nan thla kho ve ti kha nomination committee lei le ṭuanvo ngeitu lei nih an ti ti si. I Hakha CDF khi BC Brigade vein an au e BC B scroll ma BC ti an au, sorry, brigade commander BC tamha tamha tin ni tung brigade in an au mo, brigade 1 2 3 4 ti an au i kha khan ralkap popo in vote nan thlak khawh ti an rak ti hna nain thimnak ani le chan a rak phak ah khan Zokhua peng brigade le Mi E peng brigade pawl i an ṭahmu pawl nih khan an ralkap pawl kha an rak thlah ti hna lo. Cutikah khalio khan Senthang khi Brigade 2 si cu mu, Senthang chuak cang. I brigade a tangmi cu ralkap ning a rak kai khomi cu Halkha khuachung kan ti lai ti fawinak in Halkha khuachung Miupaw Tamaha lawng kha an brigade ning in a kai hnga ding minung a kai kho hnga ding kha an kai dih i vote an thlak khawh ti si. Kha bantuk tete kha um thimnak ah an rak thlen nawnmi le an tuahmi ah maw kan theihmi ah zei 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 ti khi cu ka hei chim duhmi si lo thil a cangmi kha. Cucaah cun Ka chimmi vialte kha ṭha tein ngai ṭhan u law zeidah a cang kho i zeidah a cang i zei ruang ah a si i zeidah a cang i zeidah a cang kho. Zei ruang ah zeidah a cang, zeidah cang kho. Hi pathum he hin fonh chih in lungtakep pakhat in va pali a cheh ka timi kha ziah timi tiang kha kalpi u law cunin cun nan i fiang ko lai. Cu vial cu ka live thlahmi siseh law hnu ah a herh cun a herh ning tein kan chim ṭhan te hna lai. Hi kongkau he pehtlai in ka chim bantukin pumpak Halkha President kam lo kha ka hngalhmi zong si lo. Ka fuatnak hnga ding zong a um lo. Cu bantukin Sangling cu ka khuami si. I Sangling a thattu pa ti an timi hi kan naihniam taktak ka chungkhat si hoi. Cun kei ka caah kap ṭanh ding khi ka ngei lo i ṭanh hlei ding ka ngei lo nain thil a cangmi cungah an a cangmi cungah an chuahmi bia ka aw an le thil sining in analyze ka tuahmi tu si. Namnehnak le kapṭanhnak le fuatnak le vei ralnak pakhat hmanh um lo caah kei ka chimmi hi lungthiang tein ka chim ko ti kha rak ka hngalh piak u law. Cucaah cun hi vialte caah hin thil ṭha thil dik a chuah khawh nakhnga ding caah a ngai a theitu le a hngaltu zapi kan rian si. Hi nih a langhtermi cu kan dothlennak ah ralkap bu pakhat kan ser lo caah le kan dothlennak ah a fekmi hriamtlai bu in miphun dothlennak kan tuah lo caah a si ti kha hngal u si ti kha ka chim khawhmi cu siseh law thil donghnak bik ah hi vialte justice a chuah khawh nakhnga ding caah cun thil pakhat um. Halkha CDF nih an hruaimi le anmah an i telmi biaceihnak nih zeitik hmanh ah thil dik a chuahpi lai lo timi cu ka chim ngam. Ka chim ngam. Cucaah cun thil dik thil hman a chuah khawh nakhnga ding caah cun atu lio kan i ngeihmi Chinland Council, Chinland Government nih a ceih lawnglawng ah biaceihnak puitling a chuak kho lai. Halkha CDF nih asiloah Halkha CDF aa telmi a bu ser chommi nih investigation tuah i khi biaceihnak kan kalpi lai ti cun zero biaceihnak dik a chuak kho lai lo. Titu kha mipi nih kan hngalh cia a ṭha ti kha ka chim khawhmi siseh law kha a ngaitu a theitu nan dihlak upatnak kan pek hna. Hi ka chimmi hi mipi kan caah siseh, kan dothlennak caah siseh, victims hna caah siseh, atu i ralram i um cuahmahmi kan mino hna ca himnak dingah zapi huap in saduhthah e ka chimmi si. Pumpak ah huatnak ka ngei lo, pumpak ah kapṭanhnak ka ngei lo. Sangling zong kan nau taktak bantukin ka bochanmi le ka dawtmi ka khuami si. Zacung Lian zong khat lei in ka thisa minung a si ve tikah aho hi a panh a palh hlei, ho hi a hman hlei timi nak cha in thil a cangmi kongkau ah a hmanmi thil kawl khawhnak hnga ding caah inn tuartu chungkhar lei ca zongah a dikmi hmuhsak khawhnak hnga ding ca le cun inn tuar ding in set up rap tarhmi kan si an si sual ahcun cu rap zong cun i phoih i hlih phoih khawhnak hnga ding caah ka timhtuahmi tu si ti kha ka chim khawhmi siseh law kha tampi ka lawm ka live ka donghter lai.